Nyoe tatanyong bak penonton lé. Ya. Ayu typing bak penonton, aci typing bak penonton, peue Muzakir Manaf, peue Muhammad Nazar. Nyan baru geupeugah sidroe. Takah penonton kan leubeh le, oh. Jadi kan leubeh le typing. Okey, nyoe sapo-sapo. Nyoe kan hak tapeugah itu kan tu nyang ureueng kan masing-masing jipike keudroe kan. Nyoe untuk contoh-contoh deh. Aci, ya, ya. Ka. Mualem, Mualem ka lhèe. Nazar dua baru. Peuet. Mualem sadub. Le Muhammad Nazar, eh? Di Muhammad Nazar. Kalau habis, di Muhammad Nazar. 133 droe penonton, tapreh lé. Oh, jago, itu Iron. Okey, itu Iron. Ya, ya, takalon mantong, takalon iék ji, iék ji. Kamari nyan, soe le meugetik. Tapi imbang, lôn kalon imbang, imbang. Hana, nyoe takalon nyoe real lah. Muzakir Manaf, lheueh teubiet, Nadar, teubiet Muzakir Manaf, teubiet Nadar. Jeuet, nyan bak Badi ju telepon. Aci Badi baroe na. Nyoe meunyoe di Yub ka hana taturi Teungku Indan di kan, meunyoe nyoe lôn sekilas ka lôn turi lé. Prof Hadifa ka lôn turi, karakter, kemampuan ka lôn turi. Dan nyang Saiful Antara, ka lôn turi, kemampuan. Idong hati, bèk bohong hati droe jadi. Walaupun beda, pilih aju hana peue. Lôn mulai bak Teungku Prof Hadifa lé. Kiban ulôn droe. Oke, nyoe menurut, Baru habis lah. Secara memilih, menurut lôn atau analisis secara objektif? Ya. Objektif, objektif. Secara, ya, analisis secara objektif. Analisis secara objektif. Kalau peugah kon na até, na ulèe, na dua kai dah, wah. Antara dua tokoh nyang dipertandingkan di UP, di UP lé, lôn teuntèe lôn pilih Muhammad Nazar karena memiliki alasan jih ka, karena memiliki intelektual yang lumayan ka. Kemudian, pengaruh juga na, dan dia seorang tokoh yang memang berakar dari pejuang cit ya, walaupun dari, apa, dalam gerakan sipil. Untuk membangkitkan gerakan sipil yang sebenarnya kan, susah that cit. Sebenarnya tokoh yang paling rayeuk nyan meunyoe bak saboh pergerakan, ya tokoh gerakan sipil lagèe nyoe. Cuma ya, akhé jih ka maté ujong dan rakyat tidak mempercaya kepada gobnyan. Meunyoe neuyue piléh antara dua nyan, ulôn, dengan segala kelebihan dan kekurangan, meunyoe untuk ta head to head dua tokoh nyan, Muhammad Nazar. Tetapi, nah, meunyoe bak analisis politik dan kekuatan-kekuatan real yang dimiliki, kemungkinan besar, nyan, Mualem bisa mengalahkan Muhammad Nazar dengan apa yang dimiliki, termasuk partai gobnyan, termasuk partai nyang rayeuk ketika solid, dan partai gobnyan pih na alat-alat jih nyan sampai trok u kinerja partai. Kinerja partai jih trok sampai daerah, sampai trok u desa-desa lah. Nyan saboh nilai nyang leubeh untuk Mualem. Kemudian didukung oleh pendukung-pendukungnya yang fanatik. Jinoe untuk Mualem mantong berkaca pada pilkada, pileg baroesa, arti jih na 20 kursi dan nyan kan hampir 30%, hampir 20% lah suara masyarakat dialihkan ke suara partai yang dipimpin oleh Mualem. Apabila partai awaknyan solid, kemudian mesin-mesin partai yang bekerja dengan baik, teuntèe peluang untuk menang nyan rayeuk that, terlepas dari plus minus. Tetapi secara manajerial dan intelektual, jauh that Mualem. Meunyoe tabandingkan dengan Nazar. Nah, rakyat Aceh memilih. Okey, Prof Hadifa. Prof Hadifa. Prof Hadifa, kalau peugah nyoe bèk jak pike cara politik yang dimainkan propaganda nyoe, nyoe tapike ngon akai, ngon pikeran, lôn peugah ngon hati, you know? Akai pikeran. Nyoe tagunakan. Nyoe, bro, giliran lôn. Sosok masalah politik ya. Nyoe, bro, giliran lôn. Galong, galong, bro, ni. Oh. Beda, beda. Prof Hadifa ka sesuai deh. Beda, Prof Hadifa ka sesuai deh kan. Jadi meunoe Prof Hadifa. Lôn, maksud lôn meunoe, nyoe bèk tabicarakan politik propaganda nyan. Meunyoe tabicara politik propaganda, lôn ka lôn evaluasi lapangan, nyan na mandum umum jih hana piléh nyang Muzakir Manaf. Walaupun Walaupun dianggap tapi jok hana. Nyan umum jih, nyan ka lôn evaluasi. Walaupun dalam kekuatan politik, na anggaplah oke, nyan ka saboh lé. Nyang lôn keuneuk lakée bék tabicara tentang kekuatan politik. Nyoe deungon pikiran tanyoe lé. Deungon pikiran tanyoe dan tapeutamong lam até tanyoe, takalon sosok ureuëng nyan. Soe nyang leubeh muncul, nyang ka lheueh jaweueb nyoe muncul Muhammad Nazar. Ka oke. Bék cara politik. Nyoe peue Teungku Indan di peue jaweueb droeneuh? Indan. Bang Saipul, Bang Saipul. Ilong moderator, ilong host. Bang Saipul. Host hanjeuet. Oke. Presiden. Nyoe lôn serah lé keu Teungku Saipul Antara. Bang Saipul. Jadi, lôn pikir meunoe, pertanyaan jeuet nyan hak penanya, cuman ketika lôn nyang jaweueb sang kureueng elegan, nah. Kureueng independen lah bahasa. Neujaweueb ju, Bang Saipul, hana peue, neujaweueb ju. Nyan kan, nyan bak droeneuh, nyan pribadi droeneuh. Neujaweueb hana peue-peue. Andai inan di roh Teungku Saipul kan, breueng-breueng lé ulée aku. Sama si. Sama si, Zaki. Lôn breueng ti. Lôn ureuëng Muhammad Nazar. Tanpa lôn jaweueb pih seubeutôi jih ka teupecat. Tapi nyang kon lôn peugah, andai kata tanyong roh Teungku Muhammad Nazar, hati pikiran roh lôn jaweueb. Ka pastilah. Meunyoe nyan banding dua, ka pastilah Muhammad Nazar. Oke, oke. Bang Saipul, ka oke. Ka oke, Presiden. Kau jauh, lagi talakée jauh lé. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, Presiden. Berarti Bang Saipul Muhammad Nazar, ka oke ya. Ka oke ju. Ayah lôn keuban ayah lôn? Nyan kan budak kon kana droeneuh tim, kana droeneuh ureuëng Muhammad Nazar. Ngon na pikiran droeneuh, hati droeneuh, masalah ureuëng Muhammad Nazar, oh, milék. Oke, ka berarti Muhammad Nazar. Nyoe ayah lôn. Ayah lôn, lanjut. Ilôn meunoe. Jeuet, ilôn meunoe. Ilôn perbandingan hana lôn cok mandua boh. Cuma lôn bi pandangan sagai. Cuma secara sekolahan memang leubeh Muhammad Nazar. Tapi di segi kemurahan na leubeh na kureueng mandua geuh. Di Mualem pih tentang perjuangan untuk rakyat na cit. Intelektual memang lheueh Muhammad Nazar. Tapi dalam pemimpin nyoe gohlom na, gohlom hana teuntée cit untuk Muhammad Nazar bisa memimpin Aceh. Nyoe kan tentang ikhlas hati untuk memimpin Aceh. Ya, ilôn hana lôn jaweueb sopan. Jatuh kepada pertanyaan dah. Akhir jih pilihannya jatuh kepada Keu soe pilihan droeneuh? Hai maksud jih hana lôn jaweueb keu soe pih. Sabab na plus minus inan. Nyoe keunoe mental bansa Aceh nyang lôn hék that-that bak kupeutimang nyoe lagée nyoe. Hana meu'oh po nyoe, hana meu'oh po jih. Ulée geuh na, pikiran geuh na, até geuh na. Geusampaikan ju keudeh. Peue meunalée? Oh, hanjeuet meunan si Pak Presiden, hanjeuet meunan. Jadi hak ureuëng untuk menjawab nyan keuban nyang geujaweueb Pak Presiden. Jih meunan jih. Tanyoe kan harus bijak. Kon nyoe keu lôn peugah karakter. Masalah hana geujaweueb lôn hana meunalée. Masalah hana geujaweueb hana meunalée. Nyoe keu lôn peugah karakter ureuëng. Kiban cara keuneuk bangun Aceh. Jawaban mantong susah dah pada ju. Hana meu'oh ni, ya kan? Jadi nyan lagée nyang lôn peugah lôn hana paksa jaweueb. Nyoe pandangan lôn, kon keu ayah lôn, kon keu ayah lôn. Nyoe keu tanyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh, bak hana meu'oh nyan. Bak hana meu'oh ngon ma'ob nyan keu uroe nyoe jeuet keu masalah di Aceh. Oke, ka jeuet ayah lôn, kamoe. Ka oke. Nyoe jujur keu Teungku Standar. Cit Teungku Standar droeneuh. Yes. Lôn meunyoe calon lawan Muhammad Nazar tok ngon Muzakir Manaf sebagai rival, lôn akan pilih Muhammad Nazar. Meunyoe nyan dua lawan, tapi meunyoe na nyang laén, lôn akan pertimbangan nyang laén. Pokon, lôn hana setuju nyang dua nyoe, sebab dua-dua na luka. Ya, nyoe kon contoh sederhana mantong, Teungku. Ya, betul. Tapi meunyoe na rival Bang Wandi, na, ya, nyan, betul. Betul. Tapi ya. Ya, tapi meunyoe untuk menang, lôn tetap Muzakir Manaf. Dan lôn hana basa-basi meunyoe lôn peugah haba. Tanyoe ka lheueh tasakét até ngon contoh nyang ka lheueh, pemilihan presiden. Dan Muzakir Manaf jinoe horot idong. Nyan mantong takalon, cara nyan akan terulang. Nyan meunan. Pakon lôn peugah Muzakir Manaf akan menang, cara nyan akan terulang. Ha, meunan. Mungkin nyang laén-laén meunoe akan peugah lagée nyan, tapi mungkin hana troh keunan. Ha, lôn hana basa-basi meunyoe lôn peugah haba. Ha, nyan mantong kesimpulan lôn. Tapi meunyoe dua rival, Muhammad Nazar ngon Muzakir Manaf, lôn piléh Muhammad Nazar. Oke, Muhammad Nazar. Ya, meunan. Oke, ka. Nyan kai tamong lam até. Nyan kai tamong lam até. Jeuet neurok. Hana lé bertentangan hati droen. Meunyoe bèk neukomentar ilèe, tatanyong bak ureueng nyoe ilèe, nyan baru komentar sigoe tu, bak dudoe keuban. Na cocok lagèe nyan? Pak Presiden? Oke, cocok, cocok. Lanjut, cocok. Lôn teumiet untuk droe host, lanjut. Hai lôn si host. Ka cit intu. Ya, lôn Muhammad Nazar. Karena public speaking, ya. Su beuraya ucul itu, man dia dengar. Lôn Muhammad Nazar. Karena public speaking. Gobnyan göt. Muhammad Nazar, ah? Su beuet hai droe nyan, su beutong kami bacut. Berarti kan hana lôn komentar, berarti Muhammad Nazar. Lôn Muhammad Nazar, karena public speaking gobnyan leubeh göt. Hana laén, laén-laén hana, nyan inang keuneuk peugah. Ka oke berarti. Acin, Acin Peter ci. Acin Peter ci buka mi. Acin. Peujeuet lé hi-ap lé hana meupeugah haba, hana. Ka palambak droen kiban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jaringan droen kureueng garapan. Kum. Apa lambak? Alhamdulillah, kai bi mi. Oh, jaringan agak apa lambak? Betul. Kiban, na teusu. Na jeulaih. Na teusu, jaringan droen untuk tu. Nyang ka gèt, nyang ka gèt. Ah, ka gèt. Cik, beucepat beucuba palambak. Jadi, nyang meunoe lôn peugah, beuna tasadari bahwa negara di dalam negara. Keu power ureueng geutanyoe kan hana na. Ya, maka jih keu jeuet lôn boh makna negara di dalam negara. Aci jak singkirkan ureueng dua droe meunyoe hai beudôh negara laén. Aci jak singkirkan ureueng-ureueng nyang sidroe. Ka teuntèe dibeudôh pasukan nyang laén. Maka jih ureueng geutanyoe kan hana power. Nah, tapi nyang keu bah geuhadapi nyan bak geuseumiké brat. Jadi meunyoe glah geupeugah kan, kamoe pat mandum. Ya, nyan dalam kata-kata kongres nyoe, ada kri beurangkaban. Apa lambak? Kiban, betul-betul. Pertanyaan, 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 pertanyaan nan deungoe meunoe. Nah, nyoe lôn tanggapi nyang geupeugah lé ureueng nyoe meunoe kon. Artinya nyang ureueng nyoe sebut meunoe kon. Jadi nyang keu nyan lôn tanggapi. Pertanyaan berarti tentang kongres. Dua nama. Mualem atau Muhammad Nazar? Bak grup ni, bak grup kongres beliau. Siplôh bak kongres, siplôh bak kongres dari meunoe Pak Dipa ka lhèe goe sapo ka, ilôn kulakèe mi hana ibi-bi mi. Ilôn kulakèe ék keunoe ka kuak pabri paket. Nyan meunan laju jeulaih. Ya, jadi sigoe berarti yue jaweueb bandum sigoe tentang kongres dan pi tentang peukheun kemajuan ureueng. Nyang tajo nyoe tajo jih keu merdeka-deka nyang geuseubut meunoe kon. Jadi sigoe lôn peuleueh laju. Ah, beuka. Jadi Iron meuseue dua, na pilihan antara Mualem ngon Muhammad Nazar. Iron leubeh neupiléh soe? Nyoe lôn peugah kan aci luek peurangui lé. Muhammad Nazar kan hana iduek, na iduek, Mualem kali iduek, ik na iduek. Tapi lah arti kata kan hana lheueh silom. Maka jih na negara di dalam negara. Adak tameulumpoe hana jih lagèe nyoe sit. Maka jih meunyoe bagi lôn, ka keuh soe nyang tajam, nyang keuh nyang tajam ju ateueh. Berarti lagèe Mualem, Mualem jok ju Mualem, tapi beuna ureueng kitab ulèe jih. Jok keu peukheun nyan, bak ulama. Berarti ka harôh geudampingi lé ulama. Meunyoe hana geudampingi lé ulama, keupeue Mualem teuma, keupeue tajam jih teuma. Meunoe Palambak, nyang geutanyong neupiléh Nazar peue neupiléh Mualem, meunurot apa kandidat? Menurut hati nurani droeneuh, menurut hati nurani droeneuh. Jaweueb, inoe nyang tajam peureulèe watèe. Ah, soe tajam menurut droeneuh? Meunyoe laén berarti nyang ka lheueh lôn eu berarti keutajaman jih berarti lagèe Muhammad Nazar ka lheueh lôn eu, Mualem berarti ka deuh takalon nyoe keutajaman leubeh tajam lom berarti ilôn dong rak Mualem laju. Nyang laén pih hana. Berarti apa lambak Mualem? Nyang laén hana. Oke, apa lambak? Ya, nyoe King Joni, King Joni keuban? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meulakée meu'ah rekan-rekan nyang na di Komal ataupun nyang di Yub. Mungkin nyoe melenceng dari, Neupeurayeuk su beutôi mic bacut abah. Mic beutôi abah bacut. Ya, rayeuk su bacut. Oh, halo, halo, halo. Yub ka kusurak, ka jaga ureueng. Oh, surak ya bacut. Nyang keu, mungkin nyoe ka iplueng dari pertanyaan mungkin, tapi nyan meusambung cit mungkin untuk ukeue jih. Jadi meunoe, nyan lôn rasa pilihan masing-masing. Mungkin rakyat pun pih ka geutanyoe menilai kan. Masalah,